Tukang Kebun, karya Rabindranath Tagore. Lirik 26. Apa yang datang dari tanganmu, rela ku terima. Aku tak meminta apapun lagi. Ya, ku tahu kau pengemis sopan, kau minta segala yang ku punya. Jika ada bunga yang tersasar untukku, mau aku memakainya di hatiku. Jika ada duri, mau aku menahan deritanya. Ya, ku tahu kau pengemis sopan, kau minta segala yang ku punya. Jikapun hanya sekali akan sudi kau membukakan matamu jelita memandang wajahku, akan cukuplah itu membuat hidupku manis sudah mati. Tetapi jika hanya pandang yang bengis dan kejam, mau aku membiarkannya menusuki hatiku. Ya, ku tahu kau pengemis sopan, kau minta segala yang ku punya. Lirik 30. Engkau awan senja yang melayang di langit-langit mimpiku. Ku lukis engkau dan ku bentuk engkau selalu dengan rindu kasihku. Engkau punyaku, penghuni dalam mimpi-mimpiku tak berwatas. Kakimu merah mawar karena nyala gairah hatiku. Pemungut nyanyi senjaku. Bibirmu sedap pedih karena rasa anggur kesedihanku. Engkau punyaku, penghuni dalam mimpi-mimpiku yang sunyi. Dengan bayang-bayang nafsuku telah ku kelamkan matamu, pemburu lubuk pandangku. Telah ku tangkap engkau dan kulihat engkau kekasihku dalam jaring musikku. Engkau punyaku, penghuni dalam mimpi-mimpiku yang tak kunjung mati. Lirik 31. Hatiku burung rimba raya itu mendapatkan langitnya di matamu. Matamu itu buayan pagi, ia kerajaan bintang-bintang. Nyanyian hilang dalam kesirnaan itu, dalam ketelanjangan jiwa yang sempurna. Biarlah kita menyatu dalam keindahan. Alangkah sayangnya hasratku yang sia-sia. Di manakah harapan akan menyatu ini kalau tidak dalam dirimu, Tuhanku? Lirik 52. Mengapa padam lampu itu? Ku naungi dia dengan bajuku untuk ku selamatkan dari angin. Itulah sebabnya mengapa padam lampu itu. Mengapa layu bunga itu? Ku tekankan dia ke hatiku dengan kasih yang cemas. Itulah sebabnya mengapa layu bunga itu. Mengapa kering sungai itu? Kulintangkan bendung di sana untuk ku ambil gunanya bagiku. Itulah sebabnya mengapa kering sungai itu. Mengapa putus tali kecapi itu? Ku coba memaksakan bunyi yang ada di luar kemampuannya. Itulah sebabnya mengapa putus tali kecapi itu. Lirik 58. Suatu pagi dalam kebun bunga, seorang gadis buta datang memberikan untaian bunga kepadaku.
dalam bungkus daun seroja. Kukalungkan untaian bunga itu di leherku dan berlinanglah air mataku. Kucium dia dan kataku, "Engkau buta seperti bunga-bunga itu pula. Engkau sendiri tidak tahu betapa indahnya pemberianmu." Lirik 69. Aku berburu kijang kencana. Kau boleh tersenyum, kawan. Tapi aku mengejar angan-angan yang terlucut lepas meninggalkan aku. Aku berlari melalui bukit dan lembah. Aku mengembara melintasi negeri-negeri tak bernama karena aku berburu kijang kencana. Kau datang dan berbelanja di pekan dan pulang ke rumah penuh membawa barang-barangmu. Tetapi pesona angin yang tak bersarang telah menyentuhku. Tak tahu aku kapan dan di mana. Tak ada cemas dalam hatiku. Segala milikku kutinggalkan jauh di belakangku. Aku berlari melalui bukit dan lembah. Aku mengembara melintasi negeri-negeri tak bernama karena aku berburu kijang kencana. Lirik 75. Pada tengah malam orang-orang yang menamakan diri bertapa itu memaklumkan, tibalah saatnya kini meninggalkan rumahku dan mencari Tuhan. Siapakah yang telah menahan aku demikian lama dalam kesesatan sini ini? Tuhan berbisik, "Aku." Tetapi telinga orang-orang itu tersumbat. Dengan seorang bayi nyenyak dekat dadanya, terbaringlah istrinya di sisi sebelah bali-bali itu. Orang itu berkata, "Siapa kalian berdua ini yang telah mempermainkan aku demikian lama?" Suara Tuhan bersabda lagi, "Mika itu Tuhan." Tetapi orang itu tidak mendengar. Si bayi berteriak-teriak mengigau sambil merapat kepada ibunya. Tuhan bertitah, "Tutup mulut pandir, jangan tinggalkan rumahmu." Tetapi orang itu tetap juga tidak mendengar. Tuhan mengeluh dan berkesah, "Mengapa hambaku mencari daku, meninggalkan daku?" Lirik 78. Waktu itu dalam bulan Mei, tengah hari yang gerah, itu seperti tak berakhir lamanya. Bumi yang kering menganga dahaga di panas terik. Ketika itu kudengar dari tepi sungai suara berseru, "Mari cintaku." Aku menutup buku dan membuka jendela memandang keluar. Kulihat seekor kerbau besar, kulitnya berlumur lumpur, berdiri dekat sungai dengan mata yang sabar tenang, dan seorang anak muda berendam di air hingga lututnya, memanggil kerbau itu ke tempat pemandiannya. Aku tersenyum hirang, dan kurasa sebuah jamah keindahan.